迎接屠妖节，慈济马来西亚居銮以及哥打丁仪志工提前为87户印度裔照顾户发放佳节礼包，让他们能够安心度一个好年。过年的时候我们送他一些礼品，希望能够减轻他的负担，也希望他能够家里呢这些小朋友呢也能够过一个快乐的礼包晚礼。年饼、罐头、橙汁，这些过年不可或缺的年货，在疫情当下更蕴含着满满的祝福。saya pun banyak tak ada kerja, duit pun tak ada. Jadi Cici tiba-tiba datang bantu saya, bagi saya duit untuk saya anak saya makan, bini saya makan, baby saya beli susu semua. Betul-betul bersyukur, berterima kasih pada Cici lah.Saya gembira sebab cuti bagi saya, sebab 2 bulan saya tak ada kerja. Sekarang saya gembira cuti bagi saya, saya buat kuih semua bagi anak-anak makan, gembira dekat Deepavali. Sebab saya pun tak ada kerja pun, cuti bantu saya pun boleh merayakan Deepavali saya. Banyak terima kasih.没有宗教种族之分，志工以诚以情陪伴照顾户，为佳节增添喜气。大爱新闻真善美志工林世芳、徐佛赐、张小慧，马来西亚报道。